Tää titti Happy Hour. Miksi kyllä te Juhan sininen? Miks? Ma ei tea, miksi sininen. Miksi se sininen? Oi, mis sa lased? That was satisfying. Aivar, sa oska. Sina ei oska. Mina ei oska, sina ei oska. Sina ei oska. Sa oled saanud 3 korda surma. Jaa, vaata, kuidas sul vedanud on. Mis ma olen vedanud on? Mõtle, miks ma surma saan, ah. Ma ei oska täpselt öelda, aga mis sa ise arvad? No sa oled mingi 2 liiga paremat relva saanud, no shit, et sa võidad. Thundergun ja Reagan saki, vaad. Nõõ. Selja taga on. Okei. Sul ka? Sul ka? Oi! Lasin venel peaotsadar vend ikka jääb taga mind. Ka vend. Douchebag. Vai kui ta läheb? Kui ta läheb? Mis mõhm? Kui ta läheb? Mis asi see on? See on mingi uus asi ju. Saad 3. relva kui selle võtad. See on mingi uus asi ju. Saad 3. relva. See on mingi uus asi. Ei ole nii uus jõle, aga saad 3. relva. Näpid kasti või? Jah. Noh, mõmmi, siit ma tulen. Vaata nüüd. Oho! Joppas. Võtan ise mõmmi või? Võtan. Okei. Prügi. Kus see viimane ahv on? Ma näen. Peaks ülend uksike lahti näima mulle. Nii etu mõni. Vaad pole vaja veel ju. Või mis sa arvad? Lesin tellise. Beat mine. Paneme selle muusika tööle või? Tavai. Kuidas see käis? Hästi. Aga mis siis? Tule mulle 3 relva, need on liiga tugevad relvad. Mine putsi, Raimond! Miks? Saaks surma saanud ju. Ma tean jah. Oi. Die, Satan's minions! Oi. Alla sain nuga, saad rohkem mõuke. Das vedanje, bitches! Kuulsid. Die, Satan's minions! Kuule, mul on päris libe kirves. Das vedanje, bitches! Ühe tutsugi tõmab ära. Oi. You see what happens when you touch Nikolai? Oi, see naamri. Die by the hand of Nikolai! Kuule, siin on soundboard, pole varem kui seal tees mängis. Kus mängis? Seal kõrdi Black Ops 2 zombis. Ma ei tea. No kurat, noh, ma ei saa pihta, noh. Näpa mingi õline. 2500 maksis see või? Jah. Sorry. Mis siis oli, mida see tegi? Juger, noh, sa saad 3 taksugi surma, mitte 2. No türa, ma ei saa ju raha kätte, noh. Sorry, Simmo. Meiga ma meelega. Kus me kämpame? Me ei kämpagi, selles ongi asja ei tea. Kuhu sa läksid? Ma olen teatris. Kast on... ikka veel seal, kus ta on. Ütleb palju enne. Oi! Simmo. Ma kardan, Raimond! Tere! Ehitame riivi, ehitame riivi. No ahvid! Võtke riivi nüüd! Hoppa! Ossin jälle seal pasa või? Ei. Miks? Oul, türa! Oota, ma saan ühe asja. No kurat! Double XP on seal maas, ma ei võtnud seda praegu. Ma võtan Double XP! Jookseb paks. Olemas. No grindi neid vende.
Ma lähen võtan lõpuks selle mõmmi ära ka, ma ikka ootan siin. Okei. Ei, see on vale jook. Mitte jooks saab olla 3 või 4 või? 4 vist mida arvast. Kõiki külis on tale kedas. What? That stripper must have stolen my money! Okei. Nii, ma hakkan nüüd kasti lakkuma. Mõmmi! Tere! Pede raisk! Teadsin, et tuleb mõmmi. Vaatad väike sitte siin. Aha, on naljakas ja üli naljakas. Noh, kuhu see kaab nüüd? Oota, tal on segadus praegu. No kurat, otsust ära nüüd, kus sa lähed. Oh, näe, ta on seal kuredi mõtetus ruumis. Kus? Siit kuredi teatrist üks jõuab. Kus sa oled? Teatris. Tule, mul on putsis. Mul on sitaks putsis. Kus sa oled? Ma olen siin kuredi, kus on siit teatrist. Vaata, kus sa kast oli enne. Aha. Kas sa tuled teatrisse või sa tuled algusse? Ja, ma olen teatrisse. Sa oled läbi alguse või tead? Läbi alguse. Saad siin, jõu. Siin on sitaks zombisid. Ei ole, mis sa nüüd? Mis sa nüüd? Ma oleks nüüd maha saanud. Ma küll ühtegi näinud. Sa mingi ütlesid, et sa oled mingi hädas. Näe, reload ära. No, ta või. Stand up and say that to my face! Oi. Kus on seljas? Oh, hissan. Happy! Fuck you, Alne. Kule, tavai, lähme nüüd. Oi, pärat. Õue. Kas see kast on õues või? Ei, aga me saame siit ka minna. Ma tean kõik uksel lähtema, mul on nii palju. Ma olen rahapost Siberist. No kus see kuridi kast on siis? Tule mu järgi, ah! Kas see on seal üleval või? See on siin, kus mina olen. I found another rock, but no vodka! Ahvid, üle, väärid. Mul on ka ahvid. Lõbus. Jee! See on jaal, jah. Thanks! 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 Loll kast! Kuule, seda kast kummuli ei saa keerata või? Ei. Aga siis saab situda või? Jah. Noh, lõpuks. Kuhu me lähme nüüd? Ma olen siin. Ma olen võtan joogi endale. Millise? Ah, neil on kutsid. Kuule, ma kaotsin oma selle relva ära ja. Reigani. Kuidas? Mida võitle? Võtsin teise relva. Võtsin selle lahede joogi, aga see vist ei mõjunud. Ja ma ei võtnud seda, ma ei täpselt ei oska öelda. Jäädas mul ei ole seda. Reigani. Võtsin mingid mõtetud käsikud endale. Kuule, putsi läheb see seisi. No läheb täiega ju. Ajad abi või? Loll mäng. Võtsin selle joogi raudselt. Ma tõenud, ma ei tea tegelikult. Oh, Magnum, jee. Okei, mida iganes, vähem ma ei kaotanud Thundergun ära. Ma suud prügi ju. Mida see? See sa kaotasid selle Reagan ära? Jah. Mulle meeldis Reagan. Faust. Mis see meel on? Bismarck. On see S või? Ma ei tea. Kuule, see Magnum ei tea absoluutselt tööd. Jaa, see laev ka mingi üks kuul aastas ju. Üli hea. Oi. I drink to the nuclear bomb. See ei mõju teisele poole saad. Ma olen teadus põhimõttes.
Sorry, ma ei olnud rohkem. Ei saa saa, mul on niikuinii mingi sitad relvad. Lae kiiremini, püstol mul on kiire. Oi, mis see on? Ah, jälle see pask. Väga hea. Now I just need a shot glass. Ai, uku. Ma sain pumba, mis see tappu hea kooliga. Kas pole mitte tore? Sitaks tore. Oi, see on nii sit pump. See läheb ka üks kuu laval õnneks. Mul see kuriti karakter räägi kogu aeg mingis vodkast, tal on mingi kinnis idee vist. Keda see karakteri meenutab, eh? Ma ei tea. Hakk liha, või? Jah. Ta on mul ühtigi vastast jälle. Double XP. No õnneks ma pole ühtigi vastast, nii et väga, väga mõtekas. Ma keeran aeda kinni siis. Mis asja sa keerad kinni? Aeda. Oi. Väga sit. Kuule, sul on massiivselt punkti. Oota, mis relad sul on praegu? Aug ja RPK. Sa võist laugi välja vahetama. Ma tean, ma tulen sinna kasti võtta kohe. Oota, ma võtan ühe mõmmi ennem kiiresti. Jah, jälle! Miks on mul mingit sit? Mul on mingi paske vetis kohe. Jumal aige. Kuule sa siikud on muudetud? Ma olen igal pool nüüd. Võimas. Hästi võimas, Rel. Kus sa oled? Õues. Ma niisama siin vaatan loodust. Saad sealt poolt, ma võtan siit poolt. Ei, ma ei saa siit poolt, ära mõnes. Oi. Oi, tere, tere, tere. Oota, Aivar, ma pääsan. Ma ajad rõimalda! Näe, kõik on timmis. Okei, nii arvan. Kõik on timmis, jah. Oh, kõik on timmis. Oota, ma tõmmen sulle jala all. Jalad! Lähme ära siit, see on väga halb koht. Valele poole, väga valele poole läksin, väga valele poole. Nõ. Tuleb sulle korralikult kodanike seal. Mul on saavi, mul on instagil. Lase tee, lase paste, kõnne! Siis on pahka jõud. Kuule, putsis on! Pidi nikku. Seda tagant! Ei koti! Aaaaaa! Vittus! Jalad, jalad! Jookse, no! Oota, ma aitan, ma ei tähes välja. Mine persa. Oot, neil meeldis saf. Nad on ise kõik kaffid. Nautiks seda sita aadud reis. Mida ma ostandad? Oot, ma olen ostanud sõgernale. Mul on kiire suht pistolid vähem, mul on see mingi andis otsad. Lähme äkki teleme sinna, palju see üks maksab see kuredi relva? 5 kilo! Naudi teiega. 5 tonni? Kuule, ma sain uuesti riigani ju. Räige värv. Ma ei taha kuredi rohkem seda kuredi ära vaheta. Mulle meeldib riigan väga. Vaata palju, ma olen seda kasti peal hakkunud ka, mul on mingi sitakenti punkt. Siin on 3 relva või? Ei, ma ei saa 3 relva vist. But not my walker! Ma peaks proovima, äkki ma saan ikkagi. Fuck you! I have issue! Fuck you! Oota? Fuck you! That smells disgusting! Like my fourth wife! She pretty though! Pretty and smelly! Riga nii tappu ühe tutsuga enam. Ma sain aamri! See pole tore! Did you guys hear that voice? You fall like a total bourgeois. Ma? Jää sinna. Lebo jo. Easy ots. Kõik followat sinna siin timmes. I like it rough, but not that rough. Nõni, kus ta oled? Äär, saad puppuris või? Ei. Oi, sitab, jah. Mõned tuli mu selja taha. Mõtlesin, et teeb nalja. Konn! Hei, look what you're doing to the floor! Aga ma sain nuke, jah.
Noi, tore. Richtofen, your children are becoming. Oota, midagi veel maas. Oh, kuuled vä? No. 10 sendi eest kasti. Näppi kasti. What is happening? That music sucks. Kuuled vä? Jaa. 10 sendi eest kasti. Tu näppi seda kasti, mis... Ah, see ma said sita siit. Swappi need asju kiiresti. Neli kilo! Nüüd ma sain selle pasa kätte vist. Jää. Ma tahan ka kasti... Aaaa, karma! Loll mäng. Mis juhtus? Ma sain selle kolmanda relva perge, aga siis ma ei jõudnud kasti võtta. Ma lõudan selle rohelise juni. See või? State of hand. Ma ei saa, mul on perke liiga palju juba. Mul on uut püssi. Mul 18 päris jää ju. Mis sa arvad? Võtse ma ei saanud. Põrnu asju ka. Väga halb idee, väga kõige halvem idee. Raimond. Ei, kõik on kõrres. Meil on mitus. Ei ole. Ei ole, jah. Oh, sure, you grovel, but you still cannot have any control! Mu muudab sidaks siin vinna, jah. Stay out, Helldogs! Oi, vittu! Potsis, potsis, kata mind. You know how to say owned in Russian? Owned! Ai, kõik on ka timmis. Mingi vehin tühja oma noaga siin. Kus see kast on, kuule? Aga seal samas ka siis ikka, aga nüüd ma saan mõmmi käänne. Palju ma saan need asja? Tuna, see ei toimi ju. Ära lase lihtsalt neid, kui see asi peal on, lihtsalt oota. No mingi lendad vorsiks kõrval. Oh, väga hea! Mõmmi või? Ei. Mingi õline käsi püstud. Need käsipüstoliga teid ka minu arvast tead. Need vaata lasid mingi pomme. Ja need on ainult esimene käsipüstol. Noh. Aa, vibu, vaata seda ma tassingi. Kao ära nüüd, kurid loll vibu, tere. Mine sinna kassi ilusti tagasi. Oh, nuga, võt, väga hea, tere. Pede mäng, näe. Noh, Afid, kus sa oled? Tere. Kus on päris palju rulli, sa peaksid minema sinna backup puntsi ja ma selle machine gun ära pumpi. Aga mulle... Mul ei ole zombid. Kas seda nüüd tahad kutsuda? RPK mõtled ära tulid, või? Jah. Ma ei tea vist küll, jah. Ma tulen külla sulle või? Ma olen teatrist. Ma tulen juba. Kuule need... Värdjad tahad jälle meie hingi saada. Äkki me glitchime nüüd kutsud ära. Äkki tood siis sisse. Ma oleks saanud glitchida need ära. Oleks, et see jää. Ma olen seal teatri alguses, on seal mingi normal märk seal üks. Jah, ma tean. Aga need ei ole zombid, need on peded. Viskad tühja need tead, jah. See ei tööta, need kutsud on väga pohve. Vaata mu nugasi raisk. Kuuled, et paks. Jah. No ma olen. Ei ole, see on sit. Sitad kutsud on. Me peame maksama ka saama neid. Saamegi. Saime. Loodi ära ma siit. Mahtame.
Kus see kastik on? Seal kuret samas kohas, kus ta kohaga on olnud. Täiesti putsis. Ma julge sinna minna. Ma tulen kaas. Miks sul lightbulb peas on? Mul, mida sa oled? Sul oli lightbulb peas. Mul oli mõte. Aa, see on siis, kui sa settingus sa lähed. Mida sul on ka? Tekis tegelikult tegis hea mõte. Sul ei ole vahepeal head mõtet olnud või? Jee! Ma olen teatrisse tagasi. Okei, okei! Ma vist ei lähe teatrisse tagasi, sul tuleb siin korralik juin. Tuleb peel. Tere, Aivar. See asja mingi, ma tahan hakata mingi revivimise asja, hakkab mingi ma ei tea, mis kuri teid Aivar Kovan toot tegema. Oota, ma lähen võtan sugarnaani. Ma ei saa minna lihtsalt sinna sugarnaati, see on tore. Mis asja see on, 10 senti jälle või? Katsu kasti, sa revivisid mingi. Ma sain suhu! Tule päästa ära mind. Kuidas? Tule lihtsalt siia mu Reagan. Kust ma tulen sinna? Ma jään oma Thundergunist ja Reaganist ilma. Ma kui jõuan sinna? Ringiga mitte, jah. Appi, kõik läheb uduseks. Läbi. Väga! Ma proovisin läbi tulla nendest zombidest, aga ma ei saanud. Okei, pohe. Näe. 20 raundi esimese korra jooks. Väga hea. Mis asi? 20 raundi. Okei.